Kami amchai rogo tabuk belaino jwngjalo klaijak tong kosong tongnai lukurok. Aboni bagwino Yaksi Bodol Ambassa Bwkhaktwi Committee juda khe kaisa yapri naharkha. Swrangsalo Yaksi Bodol Ambassa Bwkhaktwi Committee ni luajung bai Ambassa Bwkhaktwi pha Sanjay Debbarma ni thani kaichini sanmung twi borokni sanmung bwlai yapharkha. Sanmung bisingo tongo lama swnamjayano dakti dakti lama swnamnani, chwng phirokni jwngjal, nwngjaknai twini jwngjal tei regani samung kwbang khlainani khobwi kubuni juda juda sanmungrok. Aswk deputation rina swkang bodolni adongrok Ambassa kaisa himbotok bo songjakha. Himbotok bodolni habanokni simi chengwi Ambassani kwrwng kwrwng laharo himwi Dolobari o tongma Ambassa bwkhaktwi pha habanogo bwskango phaiwi pailaikha tei Dolobari hatio kaisa kuthumung panda bo khlaikha. Himbotokni simi kaisa bodol bwkhaktwi phani thani borokni sanmung bwlai yapharkha. Aro manjakha Ambassa bwkhaktwini committee ni tangphang Bijon Pal, bwrwi adongjwk Gita Sarkar, Yaksi Bodolni adong Bid Bhushan Deb khobwi kubuni adongrok. মহকুমার বেহাল রাস্তাঘাটের সংস্কার করতে হবে এবং ঘন ঘন লোডশেডিং হচ্ছে এবং বিদ্যুৎ একবার সামান্য ঝড়ে যখন বিদ্যুৎটা চলে যায়, বিদ্যুৎ আসতে কয়েক ঘন্টা সময় লাগে। বিদ্যুৎ পরিষেবা সেখানে বেহাল অবস্থা, এটা সংস্কার করতে হবে। পানীয় জল, দুর্গম এলাকাতে পানীয় জল নেই বললেই চলে এবং প্রায়ই সেখানে রাস্তা রুকো, রাস্তা অবরোধ হচ্ছে এবং রেগার মজুরি বৃদ্ধি এবং রেগার কাজ বৃদ্ধি, 2F-এর কাজ বৃদ্ধি, মজুরি বৃদ্ধি এবং পানীয় জল, সেচ। আমাদের মহকুমায় প্রায় 28টা এলআই স্কিম আছে, এটার অধিকাংশ বিকল হয়ে আছে, সেচের জন্য সেখানে জল সরবরাহ করা হচ্ছে না। এই জলের সেচ ব্যবস্থাকে, সেখানে এলআই স্কিমগুলোকে দ্রুত সংস্কার করতে হবে। এই দাবি নিয়েই আমরা মহকুমা শাসকের নিকট গণডেপুটেশন সামিল হচ্ছি। মোট কয় দফা দাবি? মোট আমাদের আট দফা দাবি এবং আট দফা দাবির মধ্যে আবার আমরা ভাগ করেছি বিভিন্ন খ খ দিয়ে। প্রায় 17-18টা দাবি নিয়ে আমরা সেখানে মহকুমা শাসকের নিকট গণডেপুটেশন সামিল হচ্ছি এবং এই গণডেপুটেশন পরে আপনাদের সঙ্গে আবার আমরা মিলিত হব। Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuropsychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100 tei kisa kokduk number 8575827871. Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusara, Tripura. Kokduk number 9873673875.